Tuhan mengingatkan kita juga di Yeremia 17, di mana dia mengatakan, tetapi orang yang berharap kepadaku akan ku berkati selalu. Amin. Berharaplah kepada Tuhan, Tuhan akan memberkatikan kita selalu. Kerana Tuhan, dialah yang menjayakan semua di dunia ini. Dia juga akan memastikan jemaat-jemaat Tuhan akan diberkati. Mungkin keuangan kita kurang, tapi dia memberkati kita dengan cara lain dia. Amin. Ada kita sangat bersyukur atas karunia Tuhan. Seperti yang di pokok ya, kita lukiskan sebatang pokok yang dipenuh dengan buah-buah dan juga daun-daun yang hijau. Walaupun dalam musim kemarau, pokok itu tidak takut. Karena Tuhan akan menyalurkan airnya untuk menyegarkan pokok itu. Inilah yang dijanjikan oleh Tuhan. Saya pasti akan berlaku kepada sesiapa yang berharap kepada Tuhan. Amin. Nah, hari ini kita telah juga melalui apa yang dikatakan Empower Conference 23 pada bulan Februari. Ya, masih ada semangatkah yang berkobar-kobar semasa kita berada di Empower Conference ya? Dan hari ini juga kita pasti bahwa haruslah kita mengekalkan apa yang telah dipelajari daripada Empower Conference. Dan satu benda yang saya lihat pada hari itu adalah pencurahan Tuhan, Roh Kudusnya ke jemaat-jemaat. Bahwa Tuhan ingin menyediakan jemaat-jemaat menjalankan kerencananya. Dan Tuhan sebelum itu Tuhan ingin mencurahkan Roh Kudus kepada kita. Karena pekerjaan rencana Tuhan memerlukan Roh Kudus. Amin. So, hari ini kita akan juga dengar sedikit bagaimana kita dapat berjalan dan melangkah ke hadapan. Selepas isi ya, kita juga ingin teruskan apa yang Tuhan ingin sampaikan kepada kita. Bahwa kita dapat melangkah ke hadapan pada hari ini dan juga selama-lamanya. Kalau kita dapat, ya ada 3 petua sini yang saya akan kongsikan nanti dan kita akan lihat nanti ya. Mari kita berdiri ya. Sebelum ini, mari kita berdiri dan kita akan baca di Markus ayat 16, 1 sampai 7. Saya type salah ini. Sebenarnya 1 sampai 7. Markus ayat 1, 16, 1 sampai 7. Oke. Nah, bolehkah? 1, 2, 3. Setelah lewat hari Sabat, Maria Magdalena dan Maria ibu Yakobus serta Salome membeli rempah-rempah untuk pergi ke kubur dan meminyaki Yesus. Dan pagi-pagi benar pada hari pertama minggu itu, setelah matahari terbit, pergilah mereka ke kubur. Mereka berkata seorang kepada yang lain, siapa yang akan mengulingkan batu itu bagi kita dari pintu kubur? Tetapi ketika mereka melihat dari dekat, tampaklah batu itu memang sangat besar, itu sudah terguling. Lalu mereka masuk ke dalam kubur dan mereka melihat seorang muda yang memakai jubah putih duduk di sebelah kanan. Mereka pun sangat terkejut. Next slide. Tetapi orang muda itu berkata kepada mereka, jangan takut. Kamu mencari Yesus orang Nazaret yang disalibkan itu. Ia telah bangkit. Ia tidak ada di sini. Lihat, inilah tempat mereka memaringkan. Tetapi sekarang pergilah, katakanlah kepada murid-muridnya dan kepada Petrus yang mendahului kamu ke Galilea. Di sana kamu akan melihat dia, seperti yang sudah dikatakannya kepada kamu. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, kami ingin serahkan masa ini ke dalam tangan-Mu agar Engkau bekerja dalam hati kami, agar Engkau bekerja melalui firman-Mu. Pakailah hamba-Mu untuk menyampaikan firman secara efektif, supaya Tuhan, semua yang akan terjadi dalam kehidupannya adalah melalui firman-Mu. Dalam nama Yesus kami katakan amin. Silakan duduk. Amin. Kadang-kadang kita melalui masa-masa yang cabar. Siapa sini tidak pernah melalui masa-masa mencabar? Ya, pernah kan? Dan kadang-kadang kita melaluinya, kita akan menghadapi ujian dan godaan. Ya, kadang-kadang kita
Adakah ini satu ujian daripada Tuhan? Oh, adakah ini satu godaan ya? Karena masa-masa mencabar juga membuat kita tergoda dengan sesuatu yang kita ingin lakukan ya. Pernahkah kita melalui ini? Ada kan? Semua mesti ada. So untuk saya sebenarnya masa ujian dan masa godaan itu sangat very thin the line ya. Sangat susah untuk kita bedakan. Tapi ada satu petua yang saya selalu guna untuk membedakannya. Ya, adakah masa ini ujian daripada Tuhan? Adakah ini satu godaan yang saya harus melihat? Ya, untuk membedakannya, kita haruslah melihat apa yang berlaku di apa yang kita dengar. Ya, dalam masa ujian sebenarnya Tuhan membenarkan ujian dalam kehidupan kita. Betul? Betul kan? Karena dalam buku Job, Yakub is it? Job. Yakub melalui ujian di mana Tuhan Ayub melalui ujian kerana Tuhan membenarkannya dalam masa itu supaya Tuhan akan melihat karakter dia. Apa dia akan melalui ujian ini dengan A atau B atau C kan? Pada masa itu kalau kita melalui ujian, adakah cikgu-cikgu kita kalau kita sit for test, kadang-kadang cikgu tidak memberi senyap saja kan? Senyap saja. Betul? Kalau kita pergi ujian, adakah examiner akan memberi kita jawaban? Tidak kan? Senyap saja. Kita cikgu, apa ni? Soalan saya tak faham. Selalu kita mau tip-tip daripada cikgu. Tanyalah, soalan ini saya tak faham, apa ni? Ada salahkah? Supaya cikgu bagi tip. Ujian kan? Tapi cikgu senyap saja. Buat saja. Tak faham-faham kamu ni. Betul? Sama juga kalau masa itu, kenapa Tuhan senyap saja? Ini adalah masa ujian. Masa ujian. Kita doa-doa, tak dengar-dengar suara Tuhan, senyap saja. Pasti ini ujian daripada Tuhan. Kalau kita dengar suara, apa tu? Pasti ini godaan dari syaitan. Betul? Saya bagi contoh. Pada masa Adam and Eve ya. Tuhan bagi ujian. Jangan makan ni. Ujian ni. Saya letakkan pokok di sini. Jangan makan. Lepas tu senyap saja. Adakah Tuhan tidak ada sana? Ada kan Tuhan selalu sana. Tapi apa yang dia dengar? Godaan kan? Makanlah ini sedap tu. Ini ya kamu harus lakukan. Inilah harus kamu lakukan. So saudara-saudari, satu daripada tes yang selalu saya pikirkan apabila saya melalui benda ini, adakah Tuhan menyatakan suatu? Adakah? Kalau tidak, kita tetap teguh dalam iman. Ya, masuki dengan Tuhan dalam iman kita. Sampailah suatu terjadi, itulah daripada Tuhan. Tapi, kalau ada suatu yang ingin kita lakukan, itu pastinya selalu adalah naruri kita atau godaan daripada syaitan. Amin. Terutamanya pasangan apa tu yang kita belum kahwin ya. Yang belum kahwin, kita haruslah dengar daripada Tuhan, firman Tuhan ya dengan teliti, jangan diperlakukan oleh godaan-godaan. Amin. Paham? Ya, saya ingin ini saya katakan kerana ada battle of the mind, pertempuran dalam fikiran kita yang selalu dilawan. Kerana syaitan telah diusirkan daripada kehidupan kita. Tapi syaitan, iblis masih boleh menggodakan kita melalui fikiran kita. Fikiran kita yang itu. Oleh itu pada hari ini ada 3 prinsip yang kita boleh lihat ya untuk mengekalkan kehidupan kita dalam Tuhan, dalam ibadah dengan Tuhan. Apabila kita tahu bahawa semua ini dapat kita melalui. Apa ini 3 benda yang kita bacakan di firman Tuhan tadi? Ya, di Markus 16.
Pertama adalah kita harus ke atas atau step up terhadap Tuhan. Step up, menaikkan atau melangkah ya ke atas kepada Tuhan. Maksudnya adalah tentang hubungan kita dengan Tuhan. Apa yang kita lihat pada hari ini, apabila kita bacakan, setelah lewat hari Sabtu, Maria, ada 3 orang Maria Salome juga Maria. Mereka ketiga-tiga itu sebenarnya ingin, walaupun Yesus telah mati pada hari itu, ya kita tahu bahwa kisah Yesus disalib dan telah dikuburkan. Kalau kita bayangkan pada hari itu, kita yang mengalami situasi itu, harapan kita telah pecah. Tidak ada apa-apa yang kita boleh lakukan. Kerana apa yang kita harapkan, seorang itu yang bernama Yesus, yang telah memberi janjian dan harapan kepada kita, telah dikubur, telah mati. Bagaikan harapan kita telah mati. Ya, bagaikan kehidupan kita telah hancur. Semua yang kita letak kepada seorang itu telah tidak ada lagi. Pernahkah kita rasai begitu dalam kehidupan kita? Ya, mungkin kehilangan sesuatu dalam kehidupan kita. Ada yang bermasalah bankrupt. Ini sangat-sangat tragedi ini. Mungkin dia menjadi seorang grantor, bukan masalahnya, tapi terpaksalah dia kena bayar kerana kecuaian siapa yang dia garanti itu. Pernahkah kita melalui itu? Saya kenal seorang brother, terpaksa dia harus membayar, kehilangan agak-agak 10,000. Nasib bank tu kata setengah kamu bayar. Ya, kalau kita tidak dapat bayar, apa lagi? Jadi bankrupt. Kehilangan sesuatu. Atau kita kehilangan seorang kesayangan kita. Harapan itu hilang. Yang sangat-sangat kecewa. Ya, apa yang dapat kita lakukan pada masa itu? Seperti yang kita lihat pada semua murid-murid Yesus yang ada pada hari itu. Semua hilang, tapi hanya 3 orang yang menyedia melawat kubur Yesus. Dan ini satu gambaran ya bagi kita bahwa walaupun kita tidak dapat mengetahui bahwa harapan itu hilang atau kita rasa tidak ada lagi, harapan itu haruslah kita tumpukan kepada siapa? Seseorang, yaitu Yesus. Dan bukan benda-benda yang kita harapkan. Tapi Yesus saja, kerana Ia yang memberi harapan. Seperti yang kita lihat. Maria, 3 orang Maria itu masih menyediakan benda-benda untuk pergi melawat kubur Yesus. Walaupun mereka merasai bahwa kehilangan segala-galanya dalam kehidupan mereka. Kerana hubungan itu yang menentukan kehidupan kita. Amin. Pada saat ini, ya mungkin kita melalui apa-apa. Tentukan bahwa hubungan kita dengan Tuhan haruslah selalu ada. Selalu ada petunjuk-petunjuk. Beberapa hari yang lalu, Pastor Moses, ya, dia ada di Kuching, dan dia telah memberi satu pesanan kepada kami yang ada dengan dia. Dia memberikan dalam message dia dengan kami, dia mengatakan satu benda yang saya capture adalah apabila seorang jet fighter, ya, kita tahu jet fighter, ya, yang mandu jet tu, atau seorang yang racing, ya, car macam F1 kan, selalu mereka pusing ke sana ke sini, ke pusing ke sini. Bayangkan jet fighter, mereka go around sampai mereka tidak tahu mana atas mana bawah, mana kiri mana kanan, kan? Apa yang berlaku kalau mereka memakai naluri mereka? Pasti mereka akan crash. Atas jadi bawah, bawah kiri kanan. On top of that ada gravity force, ya. Mereka katakan G force. 5 G force itu tekanan yang sangat kuat. Oh, mereka disoriented. Tapi apa yang perlu mereka lakukan? Mereka perlu melihat kepada radar itu yang ada di computer screen.
yang akan menentukan atas. Dan apabila kapal terbang mereka ke bawah, mereka masih mungkin mereka facing down, mereka harus menentukan the jarum merah itu pergi ke atas, yang satu constant, jarum constant tu mereka mesti tentukan. Itulah mereka harus mencapai supaya mereka tahu bahwa itu atas. That is what the pilot do, ya, dalam kehidupan mereka apabila mereka memandu kapal terbang. Ya, bagi kita juga, kita haruslah memastikan bahwa harapan kita bukan harapan yang ada kita lihat, dapat kita lihat, tapi harapan kita adalah harapan kepada Tuhan. Amin. Oleh itu yang mengatakan seperti tadi saya membacakan di Yeremia, tetapi orang yang berharap kepadaku akan ku berkati selalu. Berharap kepada Tuhan akan Tuhan berkati selalu. Ya, kerana kita berharap kepada Tuhan dan bukan benda-benda yang fana. Amin. So walaupun kita berada dalam keadaan-keadaan yang sangat kecewa atau susah, haraplah kepada Tuhan. Kerana masih ada Tuhan yang dapat memberi atau membolehkan kita melalui keadaan begitu. Amin. So dalam krisis, kekalkan hubungan kita dengan Tuhan. Amin. Amin. Kerana ada satu cerita, ya. Saya dengarlah di seorang pastor, dia terima satu hari seorang jemaat dia, apabila dia berkhotbah tentang perpuluhan, jemaat dia sangat disentuh oleh khotbahan dia. Selepas itu, jemaat itu pun memberi TV kepada dia. Wah, flat screen TV kepada pastor. Pastor terkejut. Kenapa kamu beri TV kepada saya? Tapi jemaat itu rasa dia disentuh Tuhan untuk memberi TV kepada pastor. Lepas itu, pastor itu terima TV lah, walaupun itu bukan apa yang dia disangkakan, tapi TV dia letak. Lepas itu dekat rumah. Dan jemaat itu pun pergi ke tempat yang jauh untuk bekerja. Ya. Dan sudah lama mereka tidak hubungi satu sama lain. Tapi TV dia masih ada di rumah. Ya, TV dia ada masih di rumah. Dan apa yang berlaku ini, apabila dia pastor itu melihat TV, dia teringat bahawa orang yang memberi TV kepada dia. Teringat saja, ya. Seperti tapi adakah dia mempunyai hubungan itu dengan TV? Tidak, kan? TV itu diberi. Sebenarnya hubungan itu adalah dengan orang itu yang telah pergi jauh bekerja. Tapi pastor itu hanya ingat ada TV, dia terlupa orang itu. Sampai 3 tahun dia tidak telefon orang itu. Satu hari dia teringat, sepatutnya saya telefon orang itu. Barulah dia telefon, orang itu telah sesat. Jemaat itu telah sesat. Tidak lagi ke gereja. Syukur pada Tuhan, lepas dia memberi ilham dan juga membawa dia balik kepada gereja. Ya, kesimpulannya adalah begitu. Karena kita melihat kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita. Seperti benda-benda yang Tuhan berikan. Kalau kita secara rohani, the spiritual tongue, kita boleh bahasa roh, kan? Bahasa roh itu bukan Roh Kudus. Bahasa roh itu adalah daripada a gift from the Holy Spirit. Skill-skill kita, pekerjaan-pekerjaan kita, benda-benda yang kita ada di dunia ini diberkati Tuhan. Amin. Tapi sebenarnya kita harus mencari Tuhan, hubungan dengan Tuhan. Yang itu penting daripada kita melihat kepada berkat. Kalau seorang jemaat di gereja selalu mengatakan bahasa roh, kita mungkin kata, wah, ini orang yang suci, orang kudus. Tapi sebenarnya kesucian orang itu ditentukan dengan hubungan dia dengan Tuhan. Amin. Hubungan dia dengan Tuhan. Oleh itu, syukurlah pada mereka yang boleh berbahasa roh, tapi hubungan mereka kekal setia
kekal bersama dengan Tuhan. So inilah satu yang sangat penting bagi kita. Kita harus menaikkan hubungan kita dengan Tuhan. Melangkah ke atas hubungan kita dengan Tuhan. Step up our relationship with God. Ada benda-benda praktikal yang kita boleh lakukan, ya. Seperti kita lihat di gambar ini, ya, Maria. Mereka walaupun Yesus tidak ada, mereka tetap lakukan apa yang benar. Right? Apa yang mereka rindukan, itulah Tuhan. Haruslah lakukan. Oke, next slide. Ini yang dikatakan. Kita tahu apa kisah Thomas kan? Apa yang berlaku? Thomas tidak lihat Yesus pada hari itu. Lepas itu mereka mengatakan, oh Yesus ada, ya hidup. Lepas itu Thomas kata, oh saya tak percaya kamu. Sampailah saya melihat dia, menyentuh dia dengan tangan saya, barulah saya percaya. Dan Yesus datang dan Thomas melihat, oh benar Yesus kamu ada di sini. Dan apa yang Yesus katakan? Kerana engkau telah melihat aku, maka engkau percaya. Berbahagialah mereka yang tidak lihat, tapi percaya. Berbahagialah mereka yang tidak lihat, tapi percaya. Selama Yesus, ada orang bertanya kepada, berpikirlah firman Tuhan, melalui firman Tuhan, mereka berpikir, kenapa Yesus selepas pergi mati, angkat ke syurga, pergi ke syurga, dia masih berada dengan mereka selama 40 hari sebelum angkat ke syurga. Kenapa? Apa yang tujuan Yesus yang ingin dia katakan? Sebenarnya Yesus ingin mengatakan kepada mereka, janganlah lihat saya sahaja kamu percaya. Ini satu lesson, ya. Janganlah pakai mata untuk melihat saya, kamu percaya, tapi dengarlah suara saya. Kamu percaya kerana kamu dapat dengar daripada saya. Kerana semua yang kita dengar itu melalui apa? Telinga dan juga hati. Kalau kita dengar daripada Tuhan, firman Tuhan itu adalah Yesus. Kita dengar daripada firman Tuhan, kita tahu bahwa inilah hati Tuhan, hati Yesus. Semalam saya berjumpa seorang jemaat Hope KK, namanya Vanessa, ya. Siapa kenal Vanessa? Tak kenal, ada satu kenal. So dia melayani di Hope KK, sekarang dia di Tarat, ya, di Tarat dia melayani di sana. Dan saya pernah berjumpa dia satu kali saja during MNC, ya, conference kita yang lalu-lalu di Kuching sini. Tapi saya tak ingat muka dia. Edelan yang mengatakan Vanessa, saya tak ingat ada dari Hope KK. Tapi semalam dia adalah pemimpin lagu kepada majlis itu. Apabila dia menyanyi itu, saya terasa, I am very familiar. I recognize her voice, but I don't recognize her face. Kenapa? Kerana kita dapat recognize suara Tuhan. Amen. Sama juga, we will recognize suara Tuhan. Tapi kalau Tuhan membenarkan diri dia dinampak oleh semua orang, not necessary kita akan recognize dia. Betul? Kerana apa? Kerana Tuhan, banyak yang melihat Tuhan tidak sebenarnya kenal Tuhan. Oleh itu Tuhan tidak memberikan nampak kepada kita, tapi Tuhan memberikan suaranya. Iman itu datang daripada apa? Mendengar, bukan melihat, ya. Mendengar firman Tuhan. Amin. Petuahnya daripada firman Tuhan ini. Ya, apa yang kita lihat juga. Kalau kita di Yohanes 20. Sebenarnya Maria itu, satu daripada Maria Magdalene, dia terlihat Yesus pada masa itu. Kalau kita baca Yohanes 20. Dan apabila dia terlihat Yesus, dia ingat orang itu adalah
pekebun. Pekebun. Ya. Mungkin hari ini saya pakai baju ya, macam office. Kadang-kadang kayak saya di rumah saya pakai short saja. Pakai baju yang pecah-pecah. Rambut saya pun tidak ada pecah-pecah tuh, koyak-koyak. Ya, rambut saya pun tidak ada comb. Mungkin kadang-kadang saya pergi Everest beli barang tuh macam tuh. Mungkin jemaat yang ada di sana, dia nampak saya pun, dia tidak kenal. Kenapa? Dia lihat saya macam ni. Ya, oleh itu Maria pada hari itu dia tak kenal Yesus, karena Yesus macam pekebun. Oleh itu mata itu, Tuhan ingin mengajar kita, jangan lihat saja, jangan lihat saja. Jangan inginkan, oh Tuhan, sebelum saya percaya, kamu harus datang, saya dapat lihat. Tapi Tuhan selalu ada di dalam hati kita. Dengarlah. Dan kita mempunyai iman. We have faith, not by sight, but not by sight. Tapi kita we do not look at God using our eyes, but we use our heart. Amin. Ya, itu lebih kekal. So untuk kita praktiskan, how do we walk with God? Mengataskan ya hubungan kita dengan Tuhan. Nah, ini praktikal nih. Next slide. Let's talk. Bercakap dengan Yesus. Bukan melihat, bercakap dengan Yesus. Bercakap dengan Yesus. Nah, kita tahu sosial media nih, selalu kita ada TikTok ya. Ini very trendy. Doa. Itulah adalah kita bercakap dengan Yesus. Pray to God every time, every day. Doa itu adalah percakapan. Saya ada beberapa relatif yang saya ketemu baru-baru ini. One of them is from the traditional church. Dia mengatakan kepada saya, hey Daniel, sebenarnya saya tak suka pergi traditional church. Dia kata macam tu. Kenapa? Dia cakap, karena kita tidak dapat berdoa. Kalau kita berdoa untuk seorang, kita harus pakai buku. Dia tidak dapat berdoa. Dalam hati saya adalah karena apabila kita tak dapat melakukan begitu, kerana kita tidak mempunyai hubungan dengan Tuhan. Betul? Kalau kita tidak berdoa, sebenarnya kita tidak dapat ada hubungan yang benar dengan Tuhan. Bayangkan kita kenali seorang yang macam PM10 ya, our PM10. Saya kenal dia, tapi dia tak kenal saya. Kalau saya mau angkat telefon dia tidak akan jawab. Siapa nih? Kan? Saya pun tidak akan telefon dia karena saya tak kenal dia. Sebenarnya, tapi saya kenal hidup dia mungkin. Kenali Tuhan bukan hanya kita kenali sebagai cerita Tuhan. Tapi kenali Tuhan yang sebenar adalah apabila kita dapat berdoa, bercakap dengan Tuhan. Amin. So hari ini kalau kita belum lagi belajar berdoa atau dapat bercakap dengan Tuhan, I want to encourage you, ya, naikkan hubungan kita dengan Tuhan. Amin. Kedua adalah firman Tuhan. Kerana Tuhan sampaikan kepada kita melalui firman-Nya. Oleh itu kita harus membaca firman Tuhan. Apa yang Tuhan ingin sampaikan selalu datang daripada firman-Nya. His word. Kerana firman adalah Yesus. Dan kita lihat, apabila kita baca firman Tuhan, Tuhan juga akan menunjuk kepada kita rencananya dalam hidup kita. So, kalau kita belum lagi baca firman Tuhan, baca selalu, setiap hari, untuk menentukan rencana Tuhan di dalam hidup. Betul? Bagaimana kita tahu rencana Tuhan di dalam kehidupan kita? Takkan Tuhan datang, ini rencana saya. Tidak. Semua telah ditulis dan semua telah dikatakan oleh Tuhan melalui firman-Nya. Oke? Ketiga adalah dengar dari Tuhan. Ya. The third thing is wait upon God.
Tunggu. Kalau suara itu belum datang, ini ujian nih. Ya. Dengar dari Tuhan sebenarnya, kalau kita baca firman, kita dapat dengar daripada Tuhan melalui firman-Nya. There's a word orang katakan the Rhema word of God. Rhema, essence daripada firman Tuhan. Apabila kita bacakan, seperti kita dengar firman Tuhan ni, apa yang Tuhan katakan pada hari ini melalui firman-Nya. Inilah yang firman Tuhan sampaikan. Naikkan, step up our faith. Kerana apa yang berlaku pada hari itu, firman menyatakan sesuatu kepada kita melalui Tuhan menyatakan sesuatu kepada kita melalui firman-Nya. Step up our faith, hubungan kita. Amin. So pada hari ini kita kena I encourage you to step up your faith in God. The second thing adalah melangkah ke hadapan or step forward our faith dengan Tuhan. Step forward our faith. Tadi kita step up our relationship, hubungan kita. Kedua adalah step forward, ya, melangkah ke depan iman kita. Amin. Apa yang kita lihat hari ini di dalam firman Tuhan? Mereka, Maria, semua 3 orang Maria itu, mereka sebenarnya wanita, betul? Dan apa pergumulan mereka? Oh, siapa yang akan alihkan batu yang besar itu dikubur? Kan kalau kita lihat, pergumulan itu benar. Mungkin pergumulan di dalam kehidupan kita juga benar. Siapakah yang dapat membantu saya melalui cabaran itu? Siapa? Mereka tanya-tanya. Wanita pula, bukan laki-laki. Kalau laki-laki 10 orang, mungkin 3 orang dapat alihkan batu itu. Tapi wanita yang seperti mungkin badannya seperti istri saya lah. Bayangkan, wah, alihkan. Oleh itu pertanyaan itu betul, benar. Tapi pertanyaan itu tidak menghalang mereka maju ke depan. Betul? Tidaklah membenarkan mereka, menghalang mereka maju ke depan, tetapi mereka tetap maju ke depan. Inilah yang harus kita ada. Faith, iman. Dan apabila kita lihat, ada statistik yang mengatakan research. Sebenarnya, selalu kita risau suatu. Tetapi, 98% dalam research itu, 98% of the thing that we risaukan tidak akan berlaku. Kemungkinan 2% berlaku. Kalau exam kita risau, oh exam, saya belum, kalau soalan ini keluar, bagaimana itu, ini, ya, risau itu when we have doubt, ya, kita tidak ada iman. Tapi kemungkinan 2% yang akan berlaku saja. Kerisauan itu mungkin tidak terjadi, sia-sia saja. Ya, apa yang ingin disampaikan oleh Tuhan? Janganlah risau. Don't worry dalam kehidupan kita. Kerana keesokan hari akan datang. Ada kerisauannya tersendiri. Janganlah risau kita kepada apa yang akan berlaku. Amin. Tapi tetap berdepan. Step forward in faith. Dengan iman kita. Kerana iman itu kita datang daripada firman Tuhan. Firman Tuhan itu adalah hubungan kita dengan Tuhan. Amin. Our relationship with God. Walaupun kita tidak dapat lihat apa yang terjadi, tapi kita dapat dengar the assurance of God. Assuransi Tuhan di dalam kehidupan kita. Apa yang akan berlaku, Tuhan kata, jangan risau. Saya ada di situ. Saya masih hidup. Saya masih akan memberkati kamu melalui perjalanan kamu. Walaupun kamu harungi dia. Amin. Whatever challenges, God is there with us. That is faith.
hubungan kita dengan Tuhan. Dan satu daripada ilustrasi yang saya suka guna adalah bayangkan dalam satu sirkus, ya, petunjuk. Ada seorang yang memakai wheelbarrow. Dia dapat jalan tu dengan tali dengan wheelbarrow atas lantai, ya. Apa? Tali. Yang kecil tu, with wheelbarrow, dan dia boleh balance. So semua audience tu bertepuk tangan apabila dia melakukan dengan skill, ya. Mereka tepuk tangan. Woo! Lepas tu he asked the audience, okay, who wants to go into the wheelbarrow? Semua audience, yes, saya. Mereka tepuk tangan lah, tapi mereka tidak katakan saya kan. Siapa boleh mempunyai, tidak berani masuk ke wheelbarrow tu sampai ke hujungnya, menolak. Semua audience tepuk tangan saja. Kalau diminta, you want to try? Mereka kata, oh no. Tidak ada iman kan? No. Lepas tu dia mengatakan, okay, saya ini ada satu budak. Mari budak, masuk ke wheelbarrow. Saya ambil kamu. Budak itu terus masuk. Dia bawa budak itu dalam wheelbarrow, berjalan dengan tali itu sampai ke hujung. Semua audiens tepuk tangan lah. Ya. Dan kamu tahu kenapa budak itu berani? Kerana budak itu sebenarnya anak dia. Betul? Kalau kamu budak, tidak. Siapa tu? Stranger kan? Tapi sebenarnya budak itu anak dia. Budak itu tahu rencana bapa dia. Budak tahu and trust in him. Kerana ada hubungan. Rahsia dia, hubungannya. Hubungan dengan Tuhan. Iman itu datang melalui pendengaran firman Tuhan. Pendengaran firman Tuhan melalui hubungan kita dengan Tuhan. So, iman itu bukan satu magic, ya. Ya, kita katakan, saya ada iman. Tapi mana iman kamu datang? Tak tahulah, saya ada iman lah. Tuhan, saya ada Tuhan. Mana iman kamu datang? Tuhanlah. Mana? Firman Tuhan, amin. Dengarlah firman Tuhan. Karena firman Tuhan ada menyatakan suatu rencana Tuhan ke dalam kehidupan kita. Inilah yang membolehkan kita firman. Nah, Maria itu, saya rasa Maria itu, mereka mungkin tidak tahu seluruh rencana Tuhan, tapi mereka tetap pergi ke kubur dia. Dan mereka pasti bahwa ada sesuatu yang akan berlaku. Walaupun mereka tidak lihat. Tapi mereka pasti rencana Tuhan terjadi. Amin. Oleh itu apabila mereka sampai itu, batu itu telah terguling. Haleluya. Amin. Tanpa mereka risau. Walaupun mereka tahu ada batu yang besar. Tapi batu itu telah terguling. Itu yang kita katakan. Mujizat itu akan berlaku. Dan saya percaya bahwa pada hari ini mujizat Tuhan dapat berlaku di dalam kehidupan kita. Apabila kita mempunyai iman melalui firman-Nya, melalui rencana-Nya. Rencana Tuhan adalah untuk kebaikan kita semua. Katakan dalam Yeremia. Oleh itu apabila kita mengharungi apa-apa, kecelakaan di dalam kehidupan kita. Jangan risau. Katakan, Tuhan, saya masih ada iman dalam Yeremia. Ya, apa kamu katakan? Rencana kamu adalah baik untuk saya. Rencana yang baik in the future. Amin. Yang kita tetap teguh ke dalam rencana Tuhan. Ada seorang pengkhotbah. Dia mendengar pengkhotbah itu di D.L. Moody. Lepas dia mendengar, hati dia berkobar-kobar. Wah, tentang apa yang D.L. Moody katakan. Lepas tu dia pergi sana, tanya D.L. Moody. Ya, D.L. Moody, apa yang harus saya lakukan untuk memperkuatkan iman saya? Dan D.L. Moody katakan, ada 3 benda. 3 benda, ya? Read the word of God. Wah, read the word of God. Benda yang kedua, read the word of God. Benda yang ketiga, read the word of God. Amen. 3 things only. Read the word of God.
untuk memperkuatkan iman kita. Dan kadang-kadang kita sangat-sangat risau, tapi kerisauan itu sebenarnya tidak akan berlaku kalau kita tahu bahwa Tuhan bersama kita. Kerana Tuhan boleh menggunakan apa-apa situasi untuk mujizatnya. Next slide. Amen. Tuhan dapat menggunakan apa-apa situasi untuk mujizatnya. Oke, kita lihat next slide lagi. Apa yang kita next one. Ya. Mujizat tetap dapat terjadi. Oh, sorry ya, mistake. Tetap dapat terjadi kerana if you can't get a miracle, you can be a miracle. Amen. Kamu tidak mungkin kamu berdoa, oh Tuhan, saya ingin melihat mujizat. Tapi Tuhan menggunakan rencana Dia, kelemahan kita untuk mujizat tertentu dalam rencana Dia. Dan kamu adalah mujizat itu. Haleluya. Katakan haleluya. Say to the next person, you are the miracle of God. Ada satu cerita yang benar. Apa yang berlaku pada masa yang lalu di Amerika, seorang budak. Dia dalam keadaan kondisi yang tidak berapa baik. Pada usia yang kecil tu, dia pun harus berusaha menjalankan kerja. Ada suatu hari dia jual barang ya, dia menjalankan kerja menjual barang untuk keluarga. Ada suatu hari dia pun pergi ke rumah. Ada satu rumah yang dia ketuk pintu. Pada masa itu dia tidak ada duit untuk membeli makanan. So dia ketuk pintu itu dan seorang perempuan ya menjawab. Dan pada masa itu perempuan itu melihat budak itu sangat macam lapar dan sebagainya. Walaupun perempuan itu tidak beli daripada budak itu benda yang dijualkan, tapi perempuan itu memberi dia satu gelas minuman milk, ya, susu. Dan susu itu memboleh lepas dia minum, budak itu minum, dia dirasa lega daripada susu itu, ya. Lepas tu perempuan itu tak pernah lihat budak itu selama-lamanya. Sampai suatu hari perempuan itu ada kanser dan dimasuki ke hospital untuk membedah kanser. Dan pada saat itu di hospital itu ada seorang doktor namanya Howard Kelly ya, dia seorang pakar kanser. Dia ternampak dia ketahui perempuan itu datang daripada tempat yang dahulu dia tinggal. Dia pun rasa ada disentuh, mungkin dia kenal perempuan itu. Lepas tu dia berjumpa perempuan itu dan perempuan itu pun tidak kenal. Sebenarnya budak itu, doktor itu adalah budak dahulu yang pernah diberi minuman susu. Dan budak itu telah menjadi seorang pakar doktor. Dia tidak memberitahu perempuan itu bahawa dia adalah budak itu. Selepas dia menjalankan operasi dan sebagainya, perempuan itu terima satu bil ya, yang kos pembedahan itu. Kamu tahu bil itu sangat mahal. Tapi ditulis di bawah bil itu telah dibayar dengan segelas susu. Amin. Ini kisah Dr. Howard Kelly. Ya, sebenarnya mungkin kita dalam apa-apa pengumuman dalam kehidupannya. Tapi Tuhan dapat menggunakannya untuk memakainya untuk sesuatu yang baik dalam kehidupan. Kalau kita tetap katakan Tuhan, saya pasti bahwa ada kebaikannya melalui situasi ini. 10 tahun, 20 tahun, mungkin tak payah kita tunggu lama-lama. Ada orang yang datang kepada kita. Oh, terima kasih. Dahulu kamu menjadi gerento saya, membuat masalah. Tapi sebab kamu percaya pada saya, sampai hari ini saya hutang kepada kamu segalanya. Dan hari ini saya akan membayar balik. Amin. Tuhan dapat mengubah keadaan kita kepada sesuatu yang baik. Walaupun apa-apa keadaan kita. Inilah yang kita katakan mujizat Tuhan. Amin. Yakub telah mengalami derita yang sangat-sangat, kalau kita bacakan di Yakub
Ya, dia mengatakan di Kejadian buku 5 ayat bab 50 mengatakan Ayub, Yakub, Jacob, Yusuf, ya, mengatakan walaupun kamu mencelakakan saya, tapi Tuhan memang ada kebaikannya, rencana yang baik untuk saya. Amin. So bagi kita pada hari ini, the battle is in the mind. Walaupun kita mengharungi apa-apa, the battle is in the mind. Dan kita tetap percaya bahwa Tuhan tetap ada. Dan Tuhan tetap akan membawa kita keluar daripada segala-galanya. Haleluya. Ada haleluya hari ini? Amin. Yang ketiga, yang saya ingin sampaikan, bagaimana kita boleh melangkah dalam Tuhan adalah melangkah keluar ke dalam panggilan Tuhan. Melangkah keluar. Kita dengar tadi tentang melangkah ke atas hubungan kita dengan Tuhan. Melangkah ke depan iman kita dengan Tuhan. Dan ketiga adalah melangkah keluar. Kerana rencana Tuhan adalah untuk kita menyampaikan berita baik Tuhan kepada dunia ini. Kepada keluarga kita, kepada masyarakat kita. Bahawa Yesus ada dan dia dapat menolong kita semua. Melangkah keluar pada dari apa yang kita bacakan tadi. Setelah mereka berjumpa seorang malaikat di sana, apa yang malaikat katakan kepada mereka? Pergilah, memberitahu kepada murid-murid dan juga Petrus bahawa Yesus telah bangkit. Amin. Yesus telah bangkit. Hari ini banyak orang mencari Tuhan. Mereka menyembah batu-batu, menyembah berhala, semuanya kerana kerinduan Tuhan. Banyak juga yang pergi ke tempat-tempat ibadah. Tapi mereka tidak mengenal Tuhan secara Tuhan. Dan mereka rindukan. Dan kita adalah orang yang telah disampaikan Tuhan bahawa Tuhan Yesus sebenarnya hidup. Dan kita dapat ada hubungan yang intim dengan dia. Oleh itu Tuhan ingin kita, seperti yang kita dengar di firman-Nya. Malaikat memberitakan kepada Maria, pergi beritakan mereka kepada murid-murid Yesus bahwa Yesus telah bangkit. Amin. Cabaran kita hari ini adalah kita step out of our comfort zone. Kerana rencana Tuhan bukan hanya untuk memberkati jemaat dia, tapi membolehkan jemaat melakukan rencana dia dengan memberkati orang-orang di luar sana. Next slide. Kadang-kadang firman Tuhan ya yang kita sampaikan sangat mengerikan kepada orang di luar. Sampai mereka keliru. Next slide. Apa yang kita kadang-kadang saya dengar. Kalau kamu tidak menerima Yesus, kamu akan pergi ke neraka. Itu bukan firman Tuhan. Walaupun ini adalah byproduct, tapi itu sebenarnya bukan firman Tuhan. Firman Tuhan adalah, kalau kita mempunyai Tuhan, Tuhan adalah syurga kepada kita. Amin. Tuhan adalah syurga. Tanpa Tuhan, memanglah bencana kehidupan kita, hancur hidup kita. Tapi kalau kita mempunyai Tuhan, syurgalah Tuhan. Amin. Dan pada hari ini, kita harus memberitakan firman Tuhan dengan benar kepada mereka. Seperti yang kita lihat di firman Tuhan tadi. Malaikat tidak mengatakan kepada Maria itu, pergi memberitakan mereka bahawa syurga itu benar dan neraka itu benar. Tidak kan? Adakah malaikat katakan begitu? Tidak. Malaikat hanya mengatakan, pergilah beritahu kepada mereka bahawa Yesus hidup. Dan juga kepada murid-muridnya, Petrusnya, dan Yesus ada di depan mereka. Dan dia sekarang di Galilea. Amin. Bahawa Yesus ada di depan kita.
apa-apa masalah, apa-apa pergumulan, Yesus tetap ada dan dia ada di depan kita. Karena ada kemenangan di dalam Yesus. Amin. Oleh itu ada 3 perkara yang saya ingin kita sampaikan. Message apabila kita step out of our comfort zone. Menyampaikan Yesus ada 3 benda. Satu adalah tentang kemenangan Yesus atas dosa. Amin. Next slide. Adakah? Kemenangan Yesus atas dosa. Karena dosa inilah yang akan membelenggukan manusia. Dosa ini yang akan menghancurkan kehidupan manusia. Beritakan apa-apa habit, mungkin minum arak dan sebagainya. Ini meminum arak itu bukan dosa, tapi apa yang berlaku selepas itu yang menyebabkan dosa. The bondage is the ketagihan itu bondage, ya. Tapi Yesus dapat menebuskan kita daripada addiction ini. Amin. Kedua adalah ada pemulihan dalam Yesus. Pemulihan hubungan. Kembali kita kepada Tuhan. Pemulihan dengan keluarga kita. Apa yang kita lihat? Malaikat itu mengatakan kepada Maria, pergilah memberitahu kepada murid dan juga kepada Petrus. Kenapa Petrus? Karena Petrus mengalami krisis dalam hidup dia. Apabila dia mengangkau Yesus, mengatakan, saya tidak tahu Yesus. Saya tidak tahu orang itu. Krisis dalam kehidupan. Hubungan dia sebagai seorang derhaka terjadi. Tapi Yesus ingin memulihkan, restoration, bring restoration into our life. Saya pernah menceritakan tentang hubungan saya dengan bapak saya. Ya, mungkin kalian juga tahulah kita dengan orang tua kita kadang-kadang kita tersilap kata dan sebagainya. Tapi Yesus ingin kita kembali sebagai seorang anak kembali kepada bapak saya dan meminta maaf kepada dia. Hubungan itu, pemulihan itu Tuhan inginkan. Amin. Yang ketiga adalah pengharapan bahwa Yesus ada di depan kita, ada harapan di dunia ini. Walaupun yang kita katakan, oh ramalan tahun ini tidak bagus, ramalan budget ini tidak bagus, ramalan ekonomi kita tidak bagus. Tapi kita tetap ada harapan bahwa Tuhan ada di sini dan Tuhan akan memulihkan apa-apa yang telah kita hilang. Dan harapan ini harus kita sampaikan ke dunia ini. Sampaikan kepada keluarga kita yang belum kenali Yesus. So message Yesus adalah sangat senang. 3 benda saja. Kemenangan daripada dosa, pemulihan dan juga pengharapan. Ya, oke. Saya ada letak ini ya. The context of the gospel message is not our benefit or our salvation. Konteks firman Tuhan, apa yang disampaikan Tuhan, bukan hanya keselamatan kita. The context of the gospel is the supremacy of Christ. Kemuliaan Tuhan dan juga kemuliaan Yesus. Amin. Di dalam kehidupan kita. Oleh itu pada hari ini, mari kita berdiri. Dan kita akan tutup dalam doa.